Юлашки ҫырав тӑрӑх Раҫҫейре 1 миллион та 500-е яхӑн чӑваш пурӑнать. 2002 ҫулхи тӗпчевпе танлаштарсан йыш самаях чакнӑ. Чӑвашла калаҫакансем те сахаллансах пыраҫҫӗ. Тӑван халӑх шӑпи, унӑн малашлӑхӗ тӳрремӗнех халӑх шучӗпе ҫыхӑннине шута илсе Тюмень тӑрӑхӗнчи чӑвашсен тӑван ассоциацийӗ пысӑк та пӗлтерӗшлӗ ӗҫ пуҫарнӑ. Уралпа Ҫӗпӗр тӑрӑхӗнчи чӑваш ялӗсене ҫитсе йӑхташӑмӑрсен юрри-ташшине, йӑли-йӗркине тата чӑвашлӑхпа ҫыхӑннӑ ытти япаласене тупса палӑртасшӑн вӗсем. Кун пирки пулас ӑрусем валли кӗнекесем кӑларасшӑн, телекӑларӑмсем хатӗрлесшӗн. Вӗсен тӗллевӗ – чӑвашлӑха упрасси тата пирӗн халӑхӑн пуянлӑхне ҫитес ӑрусем валли сыхласа хӑварасси. 2002-мӗш, 2003-мӗш, 2006-мӗш ҫулта иртнӗ экспедицисем иртнӗ хыҫҫӑн эпир сборник кӑлартӑмӑр. Халӗ ӗнтӗ эпир фольклор, чӑваш фольклорне пухас тесе ятарласа тӗрлӗ районсене каятпӑр. Тюмень районне, Амутинка районне, Голышманово районне, Ярково, Анат Тавда районне. Ираида Маслова каланӑ тӑрӑх, тӑван чӗлхене ҫухатса вырӑсланас туртӑм Тюмень тӑрӑхӗнче те сисӗнет. Ҫавӑнпа та чӑваш халӑх культурине, чӗлхине, искусствине тата йӑли-йӗркине упраса хӑварасси йӑхташӑмӑрсенчен те нумай килет тесе шутлать. Ҫак ӗҫ пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине Чӑваш Ен ертӳлӗхӗ, Тюмень тӑрӑхӗнчи пуҫлӑхсем, ҫавӑн пекех Чӑваш наци конгресӗ те лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Ырӑ пуҫарусене пурнӑҫа кӗртме пулӑшаҫҫӗ вӗсем. Ӑсчахсем те хӑйсен тӳпине хываҫҫӗ. Чи малтанах Чӑваш наци конгресне ҫак экспедицине хутшӑннӑшӑн тав сӑмахӗ каласшӑн. Ҫавӑн пекех ҫак экспедицисене йӗркелеме Чӑваш Республикинчи ученӑйсем Виталий Петрович Станьял, Георгий Борисович Матвеев пулӑшнипе пуҫарса ятӑмӑр эпир. Тюмень облаҫӗнче чӑнах та чӑваш вырӑнӗсем нумай. Чувашская гора Тобольскра пур, Чӑваш сӑрчӗ тетпӗр-ха ӗнтӗ. Унсӑр пуҫне вот тӗрлӗрен кӳлӗсем, Тавран кӳлӗ, Тарас кӳлӗ. Ҫавсем мӗне пӗлтернине тӗпчеме эпир ученӑйсем патне те пулӑшу ыйтатпӑр. Хамӑр та чӑваш чӗлхине пӗлнипеле ӗнтӗ куҫарма тӑрӑшатпӑр май килнӗ таран. Вӑл мӗн пире экспедицисем пуҫланчӗҫ пирӗн кӑҫал ҫулла. Ҫулла тӑршшӗпех эпир тӗрлӗ районсене ҫӳрерӗмӗр. Уна ирттерме эпир пӗлтӗрех ыйтнӑччӗ Артем Николаевич Зайцев, депутат Тюменской областной думы, Тюмень облаҫӗнчи депутат, чӑваш вӑл, пит маттур чӑваш. Пӗлтӗр ыйтрӑмӑр та пулӑшап терӗ. Вӑл пулӑшап терӗ те эпир ҫуркунне тӑршшӗпеле планӗсене турӑмӑр ӗнтӗ, йӗркелерӗмӗр. Ҫулла тӑршшӗпе халь каятпӑр. Хӗллечченех ҫӳретпӗр-ха халь сивӗ пуличчен. Хальхи вӑхӑтра Тюмень тӑрӑхӗнче 30 000 ытла чӑваш пурӑнать. Ытти халӑхсемпе танлаштарсан шучӗпе вӗсем саккӑрмӗш вырӑнта. Сургут хулинче вара улттӑмӗш шутланаҫҫӗ. Вырсарни шкулӗсем те ӗҫлеҫҫӗ кунта. 25 ҫул каялла пике ушкӑн йӗркеленӗ. Ансамбльте ҫӳретпӗр, ӑҫта ҫитнӗ унта Тюмене те каятпӑр, ытти мӗнсене те, районсене те ҫӳретпӗр ҫавӑн пек. Тюмень чӑвашӗсем хӑйсен ӗҫне ҫамрӑксене те явӑҫтараҫҫӗ. Канаш тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ вара Тюменьте пурӑнакан Наталья Михайлова акӑ хӑйӗн ачисене чӑвашла юрлама вӗрентме май пурришӗн чунтан савӑнать. Ачасем юрлани питӗ интереслӗ илтӗнет. Вӗсем ҫуралнӑранпа вырӑсла анчах калаҫнӑ и чӑваш сӑмахӗсене калама вӗсене йывӑртарах, но вӗсем пӗрех чӑвашла калаҫҫӗ. Ачасем ҫӳрени питӗ лайӑх, эрнере темиҫе раз та ҫӳреҫҫӗ. Хӑш-пӗр регионсенче чӑваш наципе культура автономийӗсем пайланса кайнӑ пулсан, Тюмень тӑрӑхӗнчи хулапа ял тӑрӑхӗсенче йӗркеленӗ чӑваш пӗрлешӗвӗсем тӑван ассоциаципе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Халиччен мӗн тунипе ҫырлахасшӑн мар вӗсем, пархатарлӑ ӗҫе малашне те чун ыйтнипе пурнӑҫласа пыма шантараҫҫӗ. Ҫак утӑм йӑхташӑмӑрсене чӗрӗлӗх вӑйне парса тӑрасса ӑнланаҫҫӗ вӗсем. Телее, ҫак утӑма тума майсем ҫителӗклӗ. Пӗр вырӑнта чарӑнса тӑмалла мар ҫеҫ, малалла талпӑнмалла. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Зоя Яковлева.